Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Keluarga besar almarhum Ayahanda Yusuf bin Jamil alias Amaq Yusuf, saq bereok-reok pelungguh tetiang hormati, cintai, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak pemuka agama, pemuka masyarakat, wabil khusus Ayahanda Ustadz Haji Surabe, S.Pd.I., pendiri, pengasuh, pembina Pondok Pesantren Nurus Sibyan Dasan Sebeleq, saq bereok-reok pelungguh tetiang cintai dan hormati. Bapak-bapak jamaah tahlilan malem itu, almarhum Ayahanda Yusuf bin Jamil yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengiring bereok-reok syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan care tengiring bereok-reok ucapan kalimah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring bereok-reok bersolawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak-bapak jamaah tahlilan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai awal langan tazkirah niki, tiang yaq sampeang sopoq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala saq araq leq dalem Al-Qur'anul Karim, Surat Az-Zariyat ayat 20 dait ayat 21. Wa fil ardi ayatul lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Eleq dunie niki, ie lueq tande-tande langan pelungguh tetiang yaq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi pelungguh tetiang saq yakin. Maraq nike masih eleq dalem diri pelungguh tetiang niki, ie araq tande-tande langan yaq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq pelungguh tetiang niki ndeq tuah endeng, ndeq tuah pade perhatian. Mawinan nike, silaq tiang iring pelungguh sami, tengiring bereok-reok berindeng, tengiring bereok-reok perhatian. Salah sopoq tande saq araq eleq dalem diri pelungguh tetiang niki, jari langan pelungguh tetiang untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq pelungguh tetiang fokus ojok napas, fokus ojok embok pelungguh tetiang saq sober tame niki. Embok pelungguh de tiang saq sugul tame niki, salah sopoq tande-tande saq toloqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dalem diri pelungguh de tiang niki, jari langan pelungguh de tiang yaq kenal sai saq ican pelungguh de tiang tao berembuk, sai saq sugul tamaqan embok pelungguh de tiang niki. Enggaq-enggaq saq ndeq tuah adeq mbe pun lain pelungguh de tiang niki bekelangkah. Apapun saq pelungguh de tiang gaweq, ndeq naraq yaq tetao gaweq lamun te ndeq berembuk. Laguq mangkin silaq te ngiring beriuk-riuk berindeng. Cobaq tarik atao engkes embok niki, tarik napas. Guq tahen embok niki, paling-paling engkah bau isiq tiaq tahen niki araq semenit. Malik cobaq sugulan embok niki, guq tahen ndaq tamaqan. Paling-paling engkah bau isiq tiaq tahen niki pun araq semenit. Napi makne, napi kene niki? Selapuq saq pelungguh de tiang merase bedowe eleq dunie niki. Merase bedowe awak, merase bedowe nyawe, merase bedowe senine, merase bedowe semame, merase bedowe kebon bangka, mobil, montor, padi, kepeng, selapuq pelungguh de tiang merase bedowe. Laguq lamun wah Allah Subhanahu wa Ta'ala mele bait, ndeq bau isiq pelungguh de tiang niki yaq tahen, yaq andek. Maraq kayen pelungguh de tiang, ndeq bau isiq yaq andek embok, ndaq sugulan yaq ngoneq laloq, ndeq bau. Maraq niki masih. Napi saq pelungguh de tiang merase bedowe niki, napi bile Allah Subhanahu wa Ta'ala bebekayunan, bekemeleq yaq bait, ndeq naraq daye kuase yaq pertahanan. Ndeq tetao andek. Sanget isiq tekangen keluarge, kangen te amaq, tekangen te semame, kangen te senine, tekangen te bayi te. Laguq lamun wah Allah Subhanahu wa Ta'ala mele bait, berembe pun tan tiaq pertahanan. Lalo tejauq nojok perawat, lalo tejauq nojok dokter, bahkan sampe tekamaran. Jauq nojok dengan saq tao nyaratan, jauq nojok tukang orah, bahkan jauq nojok tukang ruqyah. Lamun wah Allah Subhanahu wa Ta'ala mele bait, ndeq bau isiq tetahen, ndeq bau isiq teandek. Nah, niki sino langan embok pelungguh de tiang, napi bile tarik napas niki buq tetahen, ndeq bau isiq tetahen ngoneq laloq. Maraq niki lah jari ibarat bahwa napi pun saq pelungguh de tiang niki merase bedowe, lamun wah bepekayunan Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq bait, ndeq naraq daye upaye, ndeq naraq daye kuase tiaq tahen. Maraq niki masih. Tatkale pelungguh de tiang sugulan embok niki, buq tetahen, araq semenit paling ngoneq engkah de tetahen. Buq mele tuaq tamaqan malik embok niki. Napi makne niki? Napi saq yaq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala? Napi pun saq yaq teebeng isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq naraq sopoq pun kekuatan, ndeq naraq sopoq pun kemampuan yaq mampu yaq cegah, yaq andek naden ndaq sampe ojok pelungguh de tiang perbeng Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Wajib pasti entan yaq sampe ojok pelungguh de tiang, napi bile pelungguh de tiang niki sampun tetentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq terimaq sopoq perbeng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah saq perlu pelungguh de tiang yaq indeng, perlu pelungguh de tiang yaq renung. Nah, beleq malem mituq niki, silaq tiang iring pelungguh de sami, tengiring beriuk-riuk persiapan diriqte. Mangkin taun tengemos, taun tebejoraq, taun tedereq, nike laloq tepade beriuk kumpul roah, yaq teroah mituqan almarhum semeton pelungguh de tiang Yusuf bin Jamil niki. Laguq silaq tesadar. Suatu saat pasti pelungguh tiang niki yaq temituan maraq entan saq niki. Ye wajib pelungguh tiang yaq tetahlilan, yaq tezikiran maraq entan saq niki. Lebih-lebih sahabat Nabi Imam Ali karramallahu wajhah sampun bepesen eleq dalem sopoq bait syair, nggih. Al mautu ya'ti baghtatan wal qabru sundukul amal. Bahwa kematian nike ye girang dateng secara tiba-tiba. Bahasa pelungguh tiang niki ye dateng mendadak. Napi leq kubur nike, ye taoq niaq tekumpulan selepuq amal-amal pelungguh tiang saq sampun pelungguh tiang gaweq eleq dunie niki, eleq baruq bale, sampe pelungguh tiang mati. Nah, ye pun bemanik Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Qur'anul Karim, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Sai-sai saq gaweq sopoq pegawean eleq dunie niki, timaq maraq tolang lenge pegawean saq lalon gaweq niki, wajib lemaq yaq serioq pegawean-pegawean saq wah gaweq nike. Maraq nike sebalikne, sai-sai saq wah gaweq sopoq pegawean eleq dunie niki, timaq maraq kebeleq biji zarah, timaq maraq kebeleq tolang lenge, kebeleq pegawean lengi saq wah gaweq dalem idup eleq dunie niki, pasti kelengian-kelengian saq wah gaweq nike yaq serioq lemaq seuwah mati. Nah, mangkin merupakan kesempatan bagi pelungguh tiang saq masih tekican idup eleq dunie niki. Berembe entan tiaq rubah amalan-amalan mubah niki aden saq bernilai ibadah. Napi maknen amalan mubah niki? Gaweq ndeq temauq pahle, ndeq tegaweq ndeq temauq dose. Maraq misal tebekel lor, nginem, talet jagung, lalo ngerampet, begawean bangket, selepuq nike adalah pegawean mubah. Laguq berembe entan pegawean-pegawean mubah nike aden saq bernilai ibadah, aden bau jari amal kebagusan pelungguh tiang seuwah temati. Nah, saq yaq jari rubah niki adalah niat pelungguh tiang niki. Teperiri angen, teperiri niat. Alhamdulillah, pelungguh tiang warga masyarakat Dasan Sebeleq niki tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala piaq perkumpulan, piaq kelompok tatkala araq kematian maraq entan saq niki. Mangkin-mangkin araq kelompok 5.000, kemudian araq kelompok 10.000 untuk RT 3, kemudian araq kelompok 25.000 untuk masyarakat Dasan Sebeleq saq loaq, kemudian araq malik kelompok beleq saq tepimpin isiq beliau Ayahanda Bapak Haji Ihsan. Dasar hukum niki ye mubah, ye kanggo. Laguq berembe entan aden saq bernilai ibadah, jari niat teperiri. Periri niat besedekah. Ndaq bae araq eleq ate pelungguh tiang niki yaq berniat, nane yaq kenyogelan adeq saq kesogelan. Sengaq timaq tiaq niat, ndeq niatan, niki pasti tiaq kesogelan, ndeq tapaq perlu yaq niatan. Mangkin periri niat jari sedekah. Walaupun saq 5.000, walaupun saq 10.000, 25.000, niatan jari sedekah, aden berubah, mubah nike jari ibadah, sehingge bau jari sangu, jari bekel pelungguh tiang saq wah temati. Maraq nike masih tatkala pelungguh tiang saq begawean leq bangket saq ngaro, talet jagung, talet kedele, kemudian talet sebie, napi pun yaq tetalet tiang ben talet sebie leq osoq. Laguq niat teperiri, teperiri niat aden semate-mate karena Allah. Teberniat aden araq jari sangun tengaji tuntut ilmu agame. Teberniat aden araq jari sangun teberibadah. Teberniat adeq naraq siq tebiayaq anak saq ngaji sekolah tuntut ilmu, dait teberniat adeq araq bae isiq tebesedekah. Nah, niki ie bernilai ibadah tergantung eleq niat pelungguh dait tiang niki. Nah, mangkin tengiring beriuk-riuk rubah niki, terubah neleq ati. Napi pun pegawean-pegawean mubah saq pelungguh dait tiang gaweq dalem idep saq bilang jelo niki, teperiri niat adeq araq bae niat eleq pelungguh dait tiang niki niat besedekah, adeq bau jari peroboq amal ibadah pelungguh dait tiang niki, seuah pelungguh dait tiang niki bilin dunie. Nah, jari sekadar niki tadzkirah eleq malem saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.